Ótkenine 33 jıl. Búgin bir sırlasayıq babamnıń tili, til bayramı bolsın biziń bánemiz. Ǵáziynem, baylıǵım dep táriplep seni, biz miyrasxor áwlad maqtanıp kelemiz. Úlken májilislerde seni ulıǵlap, qosıqlar toqıydı shayırlar hár jılı. Mıń jıllıq baba tildi keldi qorlap, Alpamıssań, Qoblan atamnıń tili. Arabtan, parsıdan, orıstan, latınnan jat sózlep qonaq bolıp jaylasıp aldı. Waqtında qayta ǵoy dep aytpaǵanlıqtan, tórińde iyeleri ketpesten qaldı. Ana til maqtawıńa mútáj emessen, Araldı maqtap-maqtap keyni ne boldı? Sen búgin qorǵawǵa mútáj zárúrseń, taza Jayhun ma alqıńdı shurttı aldı. Aytsam sóz, jazsam xatsań, ruwxıyatımsań, tánde qan, qanda jan, namıs arımsań, milletim qorǵaǵan qádiriyatımsań, qálbimniń jarasıǵı óziń baba til, kózimniń qarashıǵı óziń ana til.